Oh, shegbe, shegbe, my people, my people, make una come hear tori, make una come hear matter. Hey, hey, hey. Another one don shigbegbe for my table, my people. Now I say make I run kitikiti, make I run katakata, make I come yarn una this one as e take dey, my people. Yul Edochie don enter wahala for Judy Austin hand. God make person no go market, go use person hand buy something when e go kpai person, or carry something come house when e go come put fire for person house. My people, my people, Yul Edochie go market, e no use the money when e get take buy better food. E go use am take buy food when e be say e go give am stomach. When e go make e tummy dey run am as if say tomorrow no dey. Like, Judy Austin na wahala for Yul Edochie neck. Yes, my people. My people, my people, as I dey yarn una this story now, make una no forget say I come here come yarn una yesterday say Yul Edochie don run kitikiti, run katakata, comot leave Judy Austin for house when they gather rent for Abuja. As e be say Yul Edochie dey pursue Judy Austin comot for e body, Judy Austin no wan leave am. Judy Austin dey draw am likpi likpi, dey draw am lakpa lakpa. Na Yul Edochie by himself carry e bag comot, lie to Judy Austin say na so he wan go dey close to their business, na so he wan go do this, not knowing that Yul Edochie don run go meet him papa for Enugu. As Judy Austin hear the information say Yul Edochie don run comot for Abuja go Enugu, na Judy Austin, hey, my people, what God cannot do does not exist. Na Judy Austin carry her bag and baggages, run follow Yul Edochie for back kitikiti katakata, say, "Yul Edochie, you go nowhere." Judy Austin say Yul Edochie go nowhere, that dem must finish wetin dem start. Make una no forget say few months ago, I come here come tell una say Judy Austin publicly say that Yul Edochie can never leave her. So before person go come dey put such thing for mouth, dey talk say somebody like this no go fit leave her, another person husband say e no go fit go back to a family come leave her. My people, una need to know say the babalawo wey she put mind, e dey gidigba, no be small for her mind. My people, my people, as I dey yarn una this story now, Judy Austin don use shame and disgrace run kitikiti comot for Pete Edochie house, because as Judy Austin hear the information say Yul Edochie don carry bag and baggages go Enugu go meet him papa for house, na Judy Austin run kitikiti go enter bus also follow Yul Edochie for back. As Judy Austin reach Pete Edochie, and I dey ask am say, "Wetin you come do? Rotten maggot." Dem say Judy Austin say make dem no talk to him o. He come take her husband comot. Na dem say na Pete Edochie ask am say, "Which husband?" Because for him own, he no get the time when he take follow any of his children go marry you. My people, make una see something o. Me, I never see. If we bloggers dey talk, some people go dey run their mouth, dey talk say, "They just posted, they just do this, they just do that." We know wetin information wey we dey hear from these people. Yul Edochie and Judy Austin is not okay together. They are not okay together. But some people fail to understand because Judy Austin dey operate Yul Edochie page, dey operate the Facebook, because Judy Austin dey carry am dey post all things, and people continue to believe that they are okay together. They are not okay. As I dey talk to una now, no be small quarrel they say happen for Pete Edochie compound today. Today, my people, they say no be small quarrel. Na yesterday the thing first start o. Yesterday, they say as they pursue Judy Austin, Judy Austin come comot. Very early this morning, they say Judy Austin come go there, say they must release her husband for her. My people, na by force to marry. Oh, Yul Edochie, you see wetin you go carry. You see wahala wey you go carry give yourself. You see palaba wey you go put yourself. Wetin dey sup? Wetin dey happen? How you go put yourself for all this kind of thing, Yul Edochie? Judy Austin say you go nowhere, my people. Now those things, God forbid, I reject such woman in my family. and every lovers of Queen May. I reject such woman comot for una family. Because the worstest thing that can happen to any man or woman is for you to use your hand carry wetin go kpai you, or rather use your hand buy wetin go kpai you. Yul Edochie really carry something put for body. E really use him hand carry palaba. You go hear word now, Yul Edochie. You go learn in a hard way. I pray make you no learn for hard way. I pray make you no learn for hard way because of Queen May children. As I always say, I will never wish you bad. All we all are saying is for you to leave Judy Austin, even if Queen May don accept you back, because we know our legit, beautiful, one and only Queen May can never accept you back, no matter wetin your family dey do. Because all your family now dey try to beg Queen May make she withdraw the court case, make she cancel the divorce process and all. Make dem for settle una where were they? Where dem dey when e be say all these things start? Where dem dey when Queen May dey cry day and night, dey call God, make God release her husband for her? Now she has moved on. Now you people are trying to bring them back. It can't work. It can't. The only thing we dey pray for Eddie Edochie's family for now, my people, na make Judy Austin release Yul Edochie from the bottle and cage wey she lock Yul Edochie put. But Judy Austin keeps saying that Yul Edochie can never leave her. So how is the Edochies going to fight this now? How are they going to fight this? How? Because the thing don pass be careful, my people o. This one, e don loud. They say Judy Austin still do am small for respect yesterday when she reach there. As they say make she comot, maybe she come go look for cheap hotel, go rent. But they say, but when she sleep on top, maybe she don go alcove, come back. They come tell am say, "Go back this morning. Do this, do that." They say street gather for their head. People gather for Pete Edochie house. Oh, the Ebube Dike of Nollywood industry. The man wey e dey advise people, no fit advise him own now, make e hear. The man wey e be say e dey speak in parables and all, no fit speak in parable to talk to a pikin now. This one strong o. God make bad pikin no come out for our body o. They say when person go take born bad pikin, person no born better pass. Or when person go take born pikin wey e no body no complete, for person no born better pass. It is better you have only two children than for you to say you wan get four, you wan get three, and maybe the third one go come be problem. See am now, last born don turn to problem for the Edochie's family. Last born don turn to wahala, my people. Na this one say make I come give una o. God go bless una o. Una do well for una love and support o. Una do well for everything. Abeg, make una no forget to share this video. Make a lot of people see am. Like and leave your opinion at the comment section. God bless you all. Subscribe to my YouTube channel, Jane Gist TV, if you haven't, and follow me on my Facebook page. Share on Facebook, Jane Gist. God bless you all. Bye-bye.